So, da ni wedi cael y thumbs up gan yr tîm technoleg yn y cefn yn gweithio'n brysur ar y laptop newydd. Wel, mae'n braf iawn cael bod yma hefo'n gilydd, bod ni yn oer ac yn ystormus tu allan. Wrth gwrs, yn gweddi ni ydy fydda ni'n profi cynesrwydd ymhlith yn gilydd, ond yn fwy na dim wrth ni agosau at yr arglwydd. Wel, mae'n bleser gynnon ni groesawu Hywel ata ni o Sir Fôn bore yma, fo fydd yn arwain ni bore yma. Mae yna gyhoeddiadau, a dwi'n dall os fydde i glicio ymlaen, mi gewch chi nhw'n fama, maen nhw'n dywyll. Felly, os da chi'n gallu gweld, dwi'n gallu gweld just about ar y laptop yn fama, mae gynnon ni astudiaeth heno yma yn y ganolfan, ac Rhodri bydd yn arwain hwnnw'n parhau ar astudiaeth o'r 10 Gorchymyn. Da ni'n dechrau dod ar terfyn rwan, ac wedyn dyna fydd yn thema ni hyd at y Nadolig. Ac wedyn nos Ferchar, mae gynnon ni nid cyfarfod aelodau fel sydd gynnon ni yn fama. Mi fuodd hwnnw, a diolch i bawb am gyfrannu at hwnnw. Ond nos Ferchar, cyfarfod gweddi am 6:30 yn tŷ Pros Adelyth yn Felin Heli. Ac wedyn nos Wenar nesa yma, cyffro a... sori. Dwi'n darllen y sgript. Reit ta, yr atig am 6:30 yma, felly stand down i'r plant, iau ac arweinwyr cyffro. Ac wedyn, cofiwch dros yr wythnosau nesaf yma, mae yna weithgareddau Nadolig, brecwas Bethlehem ar y 4 ar y 10, ac wedyn, fel oedden ni'n drafod nos Ferchar yn y cwrdd aelodau, da ni wedi archebu, dwi'n meddwl, 1000 o gopïau o'r cylchgrawn holi. Mae hwnnw'n gylchgrawn dwyieithog sydd yn sôn am beth ydy gwir ystyr y Nadolig, ond llawer iawn o hanesion i'n ysbrydoli ni, i'n herio ni, ac wedyn mae Dafydd wedi rhoi map tu allan i'r ystafell yn fama o'r ardal leol, neu o'r ardal jyst o gwmpas y ganolfan, ac wedyn da ni'n gofyn am wirfoddolwyr i helpu i'w dosbarthu nhw. O edrych ar y map, dydy'r ardaloedd ddim yn rhy fawr, ambell stryd wedi cael ei grwpio hefo'i gilydd. Felly, os oes gennych chi amser ac egni dros yr... Faint o amser, Dafydd, da ni'n rhoi? Da ni'n bythefnos nesaf yma, neu? Oce, felly bydd angen wneud yn yr 10 diwrnod nesaf yma yn sicr. Felly, edrychwch ar y map, ac os ydych chi'n gallu, mi fydda ni'n gwerthfawrogi beth ydych chi'n gallu gwneud chydig o'r dosbarthu. Reit, dyna ni o ran y cyhoeddiadau, ac wedyn mi weddiau ac mi gychwynnwn ni yn addoliad. Arglwydd, da ni'n diolch bod ni yn gallu dod at ein gilydd bore yma. Arglwydd, da ni'n gofyn y fyddi di'n siarad trwy Hywel bore yma. Fyddi di hefyd yn siarad trwy stori'r plant a trwy'r ysgol Sul. Arglwydd, da ni'n gofyn y fyddi di yn rhoi neges i bob un ohono ni bore yma. Arglwydd, y fyddi di yn herio ni, os oes angen yn herio. Wrth gwrs, da ni gyd angen yn herio, ond Arglwydd, da ni'n gofyn y fyddi di yn gosod bys ar bethau, Arglwydd, yn bywydau ni. Yn yr un ffordd, os da ni yn poeni neu'n ansicr, neu mewn gwewyr, neu boen, Arglwydd, da ni'n gofyn i chdi dod yn agos ata ni, Arglwydd. Da ni'n diolch bod ni'n gallu rhoi bob pwysa, bob pryder ar dysgwyddau cadarn di. Diolch, Arglwydd, bod chdi wedi'n caru ni gymaint fel bod chdi wedi rhoi dy fab yn aber drostan ni. Ac oherwydd hynny, Arglwydd, bod ni'n gallu dod o dy flaen di yn hyderus, nid yn hyderus yn daioni ni'n hunain, ond yn hyderus y bod Iesu yn ddigonol a bod i aberth o wedi'n tynnu ni ata chdi, wedi dod, wedi rhoi dy fraint na i ni gael alw di yn dad. Felly, Arglwydd, da ni'n gofyn i chdi fod hefo ni, da ni'n gofyn i chdi gofio rhai sydd ddim yma bore yma. Da ni'n cyflwyno Steffan i chdi wrth i o fod yn pregethu yn Tan y Coed, ac hefyd, Arglwydd, yn cofio'n annwyl iawn am Gwennan ac yn
yn gweddio arglwydd, hyd yn oed bore am arglwydd, bod hi methu bod hefo ni, a bydd hi yn teimlo bod chdi yn agos ati hi, a'r gwyd da ni yn diolch am bod hi yn gwella. Felly arglwydd bydd hefo bob un ohono ni bore yma, yn enw Iesu Grist. Amen. Felly mae'r emyn gyntaf ar fi'n dod i fyny ar y sgrin. Rhaid i fi wneud. Sori. Dyma ni. Duw Abraham, molwch ef, yr holl alluog dduw, hen ddihennydd, brennu nef, Duw, cariad yw. Bod efo chi, diolch yn fawr iawn Eirin am y croeso. Mae'n braf gweld wynebau hen gyfeillgar, mae'n hyfryd iawn eich gweld chi gyd o bod efo chi. A da chi yn gwyddiau ni yn aml iawn fel eglwys yn Hildwr Duw yn gweithio chi ar uneinio rodri ac yn gweithio y cymdeithas a'r tystiolaeth chi. Da ni am ddechrau efo stori'r plant, felly os daw y plant ymlaen i gael stori. Jyst digon o gadeiriau dwi'n meddwl, Dafydd. Dafydd yn cyfrin. Da ni'n iawn hwnna, ydyn? Oce. Be di'ch hoff bwnc chi yn yr ysgol? Be da chi'n licio? Dedi? Be ti'n licio yn yr ysgol? Mathematig. Be ti'n licio? Mathematig. Dyna chi dwi. Actio a canu ti, ie? Fynd yn y ti. Actio a canu hefyd. Wel, mae gen i stori am mathemateg i chi ddau. A dwi'n siŵr byddwch chi yn dilyn hefyd. Mae yna yn does
symbolau. Chi'n gwybod beth yw'r symbolau yma? Be maen nhw'n feddwl? Ti eisiau ateb? Ie? Ti? Be maen nhw'n feddwl? Symbolau yna? Ie? Ie? Na ti, Iosi. Wel, y ddiddorol iawn, yn y Beibl, allan ni sôn am yr Efengyl yn hermau yr gwahanol ffordd maen nhw yn trafod mathemateg. Dechrau efo adio, fel ti'n dweud, yn Mathew 6. Ceisioch yn gyntaf Deyrnas Dduw a'i gyfiawnder a rhoi'r y pethau hyn i gyd i chi yn ychwaneg. Mae adio yn golygu ychwanegu, yn golygu bonus, mae'n golygu cael rhywbeth. Felly, os da ni'n credu nes i gyd sy'n ceisio Deyrnas Dduw, da ni'n cael gymaint o fedithion. Da ni'n cael ffrindiau newydd, da ni'n cael teulu, da ni'n cael mynd i'r nefoedd, da ni'n cael myddiant. Mae yna ychwanegiadau, mae yna bonuses sydd yn cael ei ychwanegu ata ni, yn cael ei adio ata ni. Na pan bod o'n dda i ni gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac yna tynnu ffwr, mae gennym ni adnod yn Ioan, y bennod gyntaf, am Iesu Grist fel oen Duw, sy'n cymeryd ymaith bechodau y byd. Pan da ni'n neud rhywbeth sydd ddim yn iawn, lle da ni'n mynd ond at Dduw i gofyn am fyddiant. A mae peth sy'n poeni ni, a da ni wedi brifo rhywun, da ni wedi deud rhywbeth, da ni wedi gwylltio, da ni wedi bod yn anghyfrifol, a da ni'n gofyn i Dduw, ni wedi dynnu fo ffwr, ni wedi ddileu o. A mae Duw yn taflu yn pechodau ni yn y môr, a mae'n rhoi arwydd i fyny no fishing. Does neb yn cael mynd ar ôl. Mae wedi tynnu ffwr. Mae Iesu Grist wedi marw ar y groes, a mae wedi tynnu ffwr y bechodau ni. So di Duw ddim yn edliw, diolch yn dweud, ti di pechu. Mae o'n cymryd ymaith bechodau y byd. Ac yna lluosogi. Da chi'n gwybod eich table? Ydych? Pa mor dda da chi efo'ch table? Pa mor uchel da chi'n mynd? Ti'n gwybod nhw i gyd? Waw. Dwi eisiau fi brofi ti. Well i fi fideo. Ond mae'n hwyl ydy dysgu a cofio y table. Bydd o'n mantais i ti cadw a cofio y table. Wel, da ni'n clywed yn llythyr bach Judas bod trigaredd i chi a taignefedd a cariad yn cael ei lluosogi. Nid jyst un waith, ond mae Duw yn dal ymlaen i luosogi, i amlhau i fendithio ni. Mae o'n lluosogi ei fendithio ni. Ac yna wedyn rhannu. Oedd Iesu Grist ar y groes ac yna ddau wrth i ochr ac yna un lleidr yn gofyn am fyddiant. A dyma Iesu Grist yn deitha fo, yn wir medda fi ti, heddiw y byddi di gyda mi, dwi'n mynd i rannu paradwys efo ti. Wyt ti'n mynd i farw, ond ti'n cael rhannu mewn bywyd trygwyddol, mewn bywyd newydd. Felly, er bod chi'n licio'ch mathemateg, o'r hogiau yn arbennig, mae yna mathemateg yr Efengyl, mae yna mathemateg am Iesu Grist, a falle gwch chi gyfle i edrych ar y adnodau yma efo'ch rhieni cyn diwedd y dydd. Beth am i ni weddio efo'n gilydd. O Dad Nefol, diolch i ti am bendithion yr Efengyl, ffordd ti'n ychwanegu, ffordd ti'n tynnu ffwr, ffordd ti'n rhannu, ffordd ti'n dileu. Helpa ni o Dad Nefol yn ifanc iawn i gredu yn Christ, i ddilyn Christ a'i arddel o Dad ac i lawenhau yn ei fendithio nhw dygoniant. Amen. Diolch yn fawr i chi. Bore da. Chi eisiau symud? Chi di'r flaenoriaid yn y set fawr. Da ni am droi at y darlleniad, sef pennod 4 o Philippiaid, a dechrau efo'r adnod gyntaf. Am hynny fy nghyfeillion anwyliaid, yr wyf yn hiraethu amdanynt fy llawenydd am coron,
Sefwch yn gadarn fel hyn yn yr arglwydd, fy nghyfeillion annwyl. Dwi jyst yn meddwl am y ddwy chwaer yma yn Philippi. Mae'n siŵr bod nhw wedi crindio pan nath y lythyr gyrraedd a cael ei enwi. Sa chi ddim yn licio, sa rhywun eich enwi chi, ac enwi chi am ffrio. A dyna beth mae Paul yn neud. Mae o'n cyfeirio at ddwy chwaer ysbrydol, rhinweddol, oedd o ddim yn cytuno. Rwyf yn annog Eodia ac yn annog Syntyche. Chi'n gwrando? Da chi'ch dwy i fod i byw gytun yn yr arglwydd. Ac yn wir, mae gennyf gais i tithe fy nghydymmaeth cywir dan yr iau. Rhod y gymorth i'r gwragedd hyn, a gyd yn drechodd am mi o blaid yr Efengil, ynghyd â Clement am cydweithwyr eraill, sa'i henwe yn llyfr y bywyd. Llawenhewch yn yr arglwydd bob amser. Fe dwedaf eto, llawenhewch. Bydded eich hynawsedd yn hysbys i bob dyn. Y mae yr arglwydd yn agos. Pidwch â pryderu am ddim, ond ym mhob peth gwneler eich disyfiadau yn hysbys i Dduw, trwy weddi ag ymbil, ynghyd â diolchgarwch. A bydd tangnefedd Duw, sy'n goriwch pob deall, yn gwarchod dros eich calonnau a'ch meddyliau yng Nghrist Iesu. Bellach gyfeillion, beth bynnag sydd yn wir, yn anrydeddus, yn gyfiawn a ffyr, yn hawddgar a chamoladwy, pob rhinwedd a phopeth yn heiddi clod, myfyriwch ar y pethau hyn. Y pethau yr ydych wedi dysgu a'i derbyn, i clywed a'i gweled yno fi. Gwnewch yr hain, a bydd Duw'r tangnefedd gyda chi. A'n gweddi ydy bod yr arglwydd gyda ni yn ei tangnefedd y bore yma ac yn siarad efo ni trwy i air yr egoniant. Amen. Fe ganwn ni nesa o dad fydd garwn a dolwn gogoneddw. Molwn denw di, da ni'n credu yn y drindod tad mab a'r ysbryd glân. A felly da ni'n canu am yr Iesu ac am yr ysbryd yn yr emyn yma. gyda'n gilydd gebron gors y gras ac yn othwyo'n gilydd i nesau at yn tad. O dad, da ni yn gwerthfawrogi yr Efengil, da ni'n gwerthfawrogi sicrwydd cadwedigaeth
Da ni'n gwerthfawrogi y ffaith bod ti'n gwrando arna ni, a diddordeb yna ni, a isio'n bendithio ni, isio yn annog ni, isio yn cyfoethogi ni. Da ni gymaint o mewn dyled i ti o dad am yn breintiau ni, ac am dy ras, ac am dy gariad, ac am y ffaith fel da ni'n mynd i weld bore yma, bod na adnoddau, bod na gefnogaeth gyda ti, bod na barodrwydd gyda ti i edrych ar yn hôl ni, i'n gwarchod ni a'n cynnal ni. Diolchwn o Dduw bod na ddiogelwch yn yr efengil. Diolchwn ni ddwg neb pwynt allan o law fy nhad. Diolchwn o dad nefo bod na sicrwydd i gael, bod yr hwn sydd wedi dechrau gwaith da yno ni yn mynd i orffen. Bod ni wrth natur yn tueddol o grwydro o Dduw, a colli'n golwg, a colli'n ffordd, ac i fyny ac i lawr. Ond mae'r afal sicraf ry. A dyna da ni'n pwyso arno fo, dy gyfamod di a fy dy bobl. Y cyfamod newydd trwy ras wedi selio efo'r gwaed. Da ni'n ddiolchgar i ti o dan efo bod ni yn freintiedig iawn yn dod i lawenhau yn y newyddion da ac yn yr efengil. A da ni'n gweddio i ti agor yn llygyd ni o'r newydd y bore yma i werthfawrogi y cyfan sydd wedi dod i ni a sydd ar gael i ni yn yr Iesu. A bod ni'n gweld ef fel y perl, yr un mwyaf gwerthfawr, yr un mwyaf hardd. Da ni yn credu bod yr Iesu yn llewyrchu ei ogoniant y bore yma yn y nefoedd. Mae'n cael ei weld gan yr saint yn y nefoedd a'r yngylion. A mae'n destun sylw i ti o dad, ti mor falch o dy fab. A da ni'n gweddio i ni ddotio yr un fath, i ni fawrygu dy fab ac i ddyrchafu i enw fo. Y lle ni o dad ydi diolch am ei waith ac i werthfawrogi be ddigwyddodd ar Galfaria. A'r sicrwydd sydd wedi gael bod ei fedd o'n wag a bod gennym ni gris atgyfodedig, buddugoliaethus, esgynedig ar dy ddeheulawd di yn y nefoedd. A bod o a'i galon o, ei ddiddordeb o, yn ei eglwys ar y ddaear. Bod gennym fo gorfoldeb i gynnal y greadigaeth trwy air i nerth, ac eto mae galon o'n curo, mae i bobl yn dod ynghyd i eglwys. Felly o dan efo, edrych arna ni fel eglwys y bore yma, ni sydd yma, a rhai sydd adre o Dduw. Helpa ni i gofio bod y bugail da ar gael ar ein cyfer ni. Dan efo dywall i waed a tynnu ymaith y bechodau ni, ond mae'n fodlon hefyd yn bugeilio ni. A da ni'n cyflwyno felly yn calon ni, yn meddyliau ni, yn pryderon ni, yn cyflwr ni, ac yn gweddio o Dduw bod ydi'n siarad efo ni, ac y bydd geiriau mae'r Ysbryd Glân wedi ysbrydoli Paul ar ein cyfer ni. Wir yn siarad efo ni bob yn un o dad. A bod y gair yn fyw, bod y gair yn real, bod y gair yn berthnasol, bod y gair yn tywys ni mlaen i bwyso mwy, ac i ddibynnu mwy, ac i ddisgwyl mwy wrtha ti. Da ni'n gweddio am yn byd ni, da ni'n gweddio am arweinwyr y byd, ac am eu cyfrifoldeb nhw, dros yr hyn sydd yn bwysig ger dyfron di. Da ni'n meddwl wrthod nesaf yma yn arbennig iawn am y Senedd yn Llundain a'r y bleidlais o safbwynt marw yn Esmwyth o dad, ac yn gweddio o Dduw am dy ras di i roi cydwybod i'r arweinwyr i weld bod bywyd yn gysegredig, ac i barchu y rhai brau a bregus, ac rhoi bob cefnogaeth iddyn nhw o Dduw. Da ni'n gweddio bydd ydi yn gwarchod hefyd arweinwyr yn nhermau y byd yn cynnesu a'r cyfrifoldeb at yr rhan tlawd o'r byd. Yn gweddio Dduw am unrhyw gytundeb i fod yn anrhydeddus. Ond da ni'n gweddio yn arbennig am yr efengil, y dolig yma, ac am bob cyfle. Da ni'n gweddio am y llyfrynau yma'n mynd o drws i drws, ac am y gwahanol gweithgareddau yma ym Mangor. Da ni'n gweddio bydd yr Iesu yn llewyrchu, a bydd gras ar waith. Bydd bobl yn gweld gwers yn yr Iesu, dim Iesu'r preseb, ond Iesu'r nefoedd, Iesu'r gwaredwr, Iesu y Cris byw. O Dduw, neu di agor ffenestru'r nef a tywall dy fendith. O Dduw, cliw ni felly, bendithia ni, esa ata ni bob yn un, dygoniad. Amen. O hon yn emyn addas iawn bore yma gan Pantycelyn. Ond na wyntoedd i bod o gwmpas ddoe, dychrynllyd,
Wel, mae yna hefyd wyntoedd sy'n medru effeithio ar yn hysbryd gwan trafferthus. Allwn ni feddwl am fori, ofnau am ryw ddrygau daw. A mae'n gofyn i Dduw defnyddio yr stormydd yma i droi yr awelon oerai'r rhyw yn nefol hŷn. Gwna i mi weld y byd a'i stormydd yn diflannu cyn bo hir. Doed i'r golwg dros y bryniau ran o'r nefol hyfryd dir. Mae posib i ni brofi nefoedd ar y ddiar a profi heddwch Duw yn agos ato ni. Ran o'r nefol hyfryd dir, i'n gael llonydd gan holl derfysgau'r llawr. Disgwyl rwyf, drwy hyd yr hyrnos, disgwyl am y bore ddydd, disgwyl clywed pyrs yn agor a chadwynau'n mynd yn rhydd, disgwyl gole, pyr yn wyllwch tewa y nos. Daw be daw, yr wawr wen olau, y borcwmwl di yn ffoi, tarth a niwl yn cyd diflannu, a wedi cyd grynhoi. Dyma'r oriau. Chi'n dychmygu Pat y Celyn ar gen ceffyl yn mynd adre, a weithiau mae'r storm yn clirio, a mae'n gweld golygfa. A weithiau da ni'n cael profiad personol o oriau ysbrydol. Dyma'r oriau rwy'n ni gweld draw drwy ffydd. A bod ni'n brofi hynny y bore yma. Wrth ganu yr emyn nesaf. Mae yna gymaint o drysorau yn yr benod yma, yn yr adnodau dwi wedi darllen i chi yn barod.
Ond un peth oedd yn taro fi, be mae yr arglwydd eisiau gyflawni a'i ddiddordeb o ei gynserno ydy gwarchod. Ac mae'r gair gwarchod yn awgrymu fel mae'r y llun yna o Gastell Beaumaris. Rhyw gadernid, rhyw gefnogaeth, rhyw amddiffynfa. Fel mae'r waliau yna yn gadarn, mae Duw eisiau yn gwarchod ni, a mae eisiau gwarchod yn calonau ni a'n meddyliau ni yng Nghrist Iesu. Mae yna bobl yn Philippi, maen nhw'n poeni. Maen nhw'n poeni am Paul yn carchar, maen nhw'n poeni am athrawon gau, maen nhw'n poeni am Epaphroditus, un ohonyn nhw, a be oedd yn digwydd iddo fo. Maen nhw'n egwys bryderus. Ac mae Paul eisiau sgwennu atyn nhw ac rhannu'r geiriau yma ac i ddeud mae yna arglwydd, mae yna Dduw eisiau gwarchod eich calonnau a'ch meddyliau yng Nghrist Iesu. A mae yna degau, da ni gyd yn cael cyfnodau o boeni ac bod yn ofidus. Mae calonnau ni, mae calon yn y Beibl ydy canol eich personoliaeth chi. Mae'n cynnwys eich dychymyg chi, eich meddwl chi, eich ewyllus chi. Mae'ch meddyliau chi ddim yn rhesymol ar y degau. Da chi'n gor-boeni, da chi'n gor-bryderu, da chi ddim yn dawel, da chi ddim yn setlo, chi'n colli cwsg. Mae yna rhywbeth ar y gorwel, mae yna ryw newyddion, mae yna sefyllfa bersonol, neu da chi'n timo dros blentyn bach, neu timo dros un o'r teulu. Yn sicr mae gwrando ar y newyddion y dyddiau yma yn peri bod ni yn clonau ni a'n meddyliau ni yn bryderus. A mae yna addewid yma bod yr arglwydd eisiau yn gwarchod ni. Gwarchod ni lle mae o'n cyfri, rhoi tawelwch i ni, rhoi persbectif i ni. Dyma ydy diddordeb bugeiliol yr arglwydd. Mae yna bethau allwn ni ddim rheoli, yn nhw allan o'n dylanwad ni, ond fe allwn ni gyflwyno yn meddyliau a'n calonnau i'r arglwydd. Allwn ni or-ymateb, allwn ni ymateb yn anghywir i'r sefyllfa, allwn ni adael i'r sefyllfaoedd yn sigo ni, yn llethu ni, torri ni lawr. Ond mae rhaid i ni gael gras gan yr arglwydd i gael tawelwch. Fe allwn ni reoli yn meddyliau. Fe allwn ni gael y persbectif iawn gan yr arglwydd. A mae'r gwarchodaeth yma, yr amddiffyn yma ar gael yng Nghrist Iesu. Mae gennym ni waredwr, mae gennym ni gris byw, mae gennym ni gris atgyfodedig, ond mae gennym ni figel. A mae diddordeb o'na ni yn ddiddordeb bugeiliol. Mae eisiau helpu ni. Felly, da ni yn trafod y gwarchodaeth yma yng nghyd-destun yr adnodau mae Paul yn ei amlinellu yn fan hyn. Bydd tangnefedd Duw sy'n goriwch pob deall yn gwarchod. Mae o'n sicr, mae o'n garanti, mae o'n bendant. Dio ddim yn camarwain ni, diam o'n chwarae efo ni. Mae o'n rhywbeth real sydd ar gael. Mae o'n goriwch pob deall. Di bobl yn beth i sbonio fo. A da chi'n nabod pobl sydd wedi mynd trwy'r ddrycyn a trwy storm a trwy ergydion a profedigaeth, a maen nhw'n hollol heddychlon. Chi'n methu esbonio fo. Mae o goriwch pob deall. Ond mae Duw yn nefoeth ac yn y nefoeth mae yna heddwch a tangnefedd. Di Duw ddim yn upsetio, dio ddim yn gor ymateb, mae Duw wrth y lliw. Sa ddim panig, sa ddim Duw yn meddwl be nai, mae yna Dduw ar ei orsedd. Mae wrth y lliw, mae o'n arglwydd yr arglwyddi, mae o'n trefnu bob dim. Mae yna bob tro dangnefedd yn y nefoedd. A bydd Duw y tangnefedd yn gwarchod. Ac efo hynny, da ni'n gafal. Da ni'n gweddio o arglwydd, dyrym i hwnne. Dyrym i'r tangnefedd sgenna ti. Ti ddim yn ofidus o gwbl. Wyt ti wrth y lliw. Dyrofi dy dangnefedd di yn y sefyllfa. Rydw i ddim esbonio fo, ond ni wedi godi fi uchlaw y storm dwi yno fo. Pidwch â pryderu, medda fo, yn adnod 6. Am ddim.
Pidwch â pryderu am ddim. Yn aml iawn, nid y pethau mawr sydd yn pryderu ni, ond pethau bach, gyson, falle da ni'n meddwl bod nhw'n ddinod. Ond mae hwn yn blancet cyfer, mae hwn yn anogaeth i ni ddod â bob dim ger bron yr arglwydd. Dio bwys be ydi o. Dio ddim yn golygu allwn ni fod yn anghyfrifol. Wel na fo, mae Dyw yn edrych ar fôl i, a mae Dyw yn mynd o'mlaen ni, a mae yna ddagliniaeth fawr yn ef. Dio ddim yn golygu bod ni'n anifydd, bod ni'n gallu gwneud beth ni eisiau gwneud, a teimlo o Dyw yna yn cyferni. Dydy peidio a pryderu am ddim yn gwneud ni yn hy arno fo, a manteisio ar ei ras. Mae'n golygu bod ni ddim i gael yn rheoli yn llethu gan ofid. Bod ni ddim yn cael yr oerwyrdni yma, a dylanwad yma. A mae jyst panig a poen sydd yn rheoli ni. Peidiwch â pryderu am ddim, bod ni ddim yn cael yn rheoli a'n llethu gan ofid. A mae hynny weld yn dydi, yn y bygeth ar y mynydd. Mae'r Iesu'n deitha ni, peidiwch â poeni, peidiwch chi'n bita, peidiwch chi'n yfed, peidiwch chi'n gwisgo. Peidiwch chi'n gwisgo, sut ydych chi'n ymddangos, peidiwch chi'n yfed, peidiwch chi'n bwyta, beth sy'n angen rheidio, cynhaliaeth. Sy'n eisiau chi fynd o flaen gofalon, peidiwch â poeni, peidiwch chi'n cael eich cyflyru gan y pethau yna. Feddyliwch am adar enghraifft. Dyn nhw ddim yn haen ac ymedi ac yn storio mewn ysguborau, ac eto mae'ch tad nefol yn ei bwydo nhw. Os ydych chi'n edrych ar adar, allwch chi ddim pryfeddu digon at y gofal sydd drostyn nhw. Maen nhw'n brysur, ond pwy sy'n gofalu am yr adar? Wel, yr arglwydd sy'n gofalu bod yna fwyd ar eu cyfer nhw. A pam poeni am ddillad? Feddyliwch sut mae blodau gwyllt yn tyfu. Dydy blodau ddim yn gweithio nag ynyddu. Ac eto, roedd hyd yn oed y brenin Solomon yn ei dillad crand, ddim yn edrych mor hardd ac un ohonyn nhw. Os ydy Dyw yn gofalu fel yna am flodau gwyllt, sy'n tyfu heddiw, yn cael ei llosgi y tanwydd fori, mae'n siŵr o falu, fe neith o falu, fe eith o'ch blaen chi, eith o'ch gwarchod chi, a'ch cynnal chi. Dio ddim yn mynd i'ch profi chi, i'ch law o'ch gallu. Mae o'n siŵr o falu amdana chi. Ble mae eich ffydd chi? A dwi'n dyfynnu Beibl.net yn fan hyn. Mae'ch tad nefol yn gwybod am bopeth sydd angen arna chi. Y flaenoriaeth i chi ydy gadael i Dduw deyrnasu yn eich bywydau a gwneud beth sy'n iawn yn ei olwg. Wedyn, byddwch yn cael y pethau eraill yma i gyd. A dwi'n licio ffordd mae Arfon di cyfieithu yr adnod nesaf yma. Pwydwch â poeni am fori, cewch groesi'r bont honno pan ddaw. Mae'n well wynebu problemau un dydd ar y tro. Rhaid i ni ymddiried a pwyso ar yr arglwydd. Y blaenoriaeth ydy gadael i'r arglwydd i Dduw deyrnasu yn eich bywydau a gwneud beth sy'n iawn yn ei olwg. Iesu Grist ydy pen yr eglwys, a fo ddylai cael y cur pen. Rhannwch efo'r arglwydd, ewch at yr arglwydd. Dibynnwch ar yr arglwydd, dybwys beth i'ch gofid chi a'ch concern chi. Gwneler eich desyfiadau yn hysbys i Dduw, trwy weddi a gymbil. Mae yna 3 peth yn adnod 6 beth da ni fod i wneud, beth yw'r llwybr ar yn cyfer ni, fel Cristnogion, gweddi a gymbil. Ond da ni fod i gyflwyno yn gweithredoedd yr arglwydd a cyflawni'r dy holl gynlluniau. Byddai Pedr, bwriwch eich holl bryder arno ef. Ac oedd Pedr yn sgwennu at eglwys oedd yn cael ei erlyd, adeg Nero ac yn Rhufain, oedd nhw'n gwynebu bethau trist iawn o brofedigaethau. Mae Pedr yn sgwennu ac yn dweud, diolch bwys beth i'ch pryder chi. Yma a gofal
ganddo amdanoch. Allwch chi dibynnu arno fo, allwch chi bwyso arno fo, mae o'n saff. Mae'n dweud bod ni fod i gyflwyno gweddi ag ymbil, ond ynghyd â diolchgarwch. Bydda un esboniwr bod gweddio heb ddiolch fel y deryn ceisio hedfan heb adenydd. Os mae jyst gofyn ac isio a cael a mynd trwy'r rhestr ni, da ni'n neud, heb bod ni yn diolch, da ni yn tanseilio y broses o ddod ger bron yr arglwydd. Ynghyd â diolchgarwch. Da ni'n gofyn i'r arglwydd ac yn diolch i'r arglwydd. Yn werthfawrogol o'r arglwydd. Da ni'n cymryd cam yn ôl. Ie, mae yna broblem. Ie, mae hyn yn poeni fi. Ond mae yna gennym fi gymaint o bethau i nodi, i lawenhau, i werthfawrogi. Dwi'n cyfri y myndithion. Dwi'n ei nodi nhw un wrth un. Dwi ddim yn chwyddo un peth ac yn meddwl dyma y peth mawr. Dwi'n meddwl am gymaint mae'r arglwydd yn yngharu fi, gymaint mae wedi addo i fi, gymaint mae o yn ei gymeriad yn heiddi y clod a'r mawl, ynghyd â diolchgarwch. Ym mhob dim, bydde Paul wrth y Thessaloniaid, rhowch diolch, oherwydd hyn yw wyllus Duw yng Nghrist Iesu i chi. Pan ydym ni'n gwario amser, dod ger bron yr arglwydd, da ni'n deud ein tad, a da ni'n myfyrio arno fo, yr hwnnwyd yn y nefoedd, a da ni'n sylweddoli pa mor freintiedig ydym ni fod yn blentyn i Dduw, a bod a diddordeb yna ni. Ac wrth i ni feddwl yn dda a meddwl yn gadarnhaol am moli ac amol yr arglwydd. Hyn yw wyllus Duw yng Nghrist Iesu i chi, bod ni'n ddiolchgar. Sgwrni faint o'n ngweddiau fi sy'n cynnwys diolch ag gwerthfawrogi ger bron yr arglwydd. Bydded i tangnefedd Crist, lywodraethu yn eich calonnau, i hyn y gawswch eich galw yn un corff, byddwch yn ddiolchgar. Diolch i'r arglwydd, camodd yr arglwydd, gwerthfawrogi yr arglwydd. Da ni ddim yn sylweddoli faint o ofal, faint o frwydro mae'r arglwydd yn gwneud drosta ni, faint o ddarpariaeth, faint o cynhaliaeth. Da ni'n gweld y frwydr ysbrydol. Da ni'n gweld beth sydd wedi gallu digwydd, beth sydd wedi bod yn lot gwaith. Da ni ddim yn sylweddoli o'n persbectif ni, y gofal a'r gras sydd wedi cael. Oedd i dangnefedd Crist lywodraethu yn eich calonnau. Ydy galw ni i hyn, a byddwch diolchgar. Effesiaid 5. Diolchwch bob amser am bob dim i Dduw y Tad, yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Mae'n mynd i'n gwarchod ni, mae'n mynd i roi y wal y castell, mae'n mynd i amddiffyn ni, mae eisiau delio efo'n pryderon ni, yn heddwch ni, yn calonnau ni, tywelyn meddyliau ni. Ond mae rhaid i ni sylweddoli mor freintiedig yda ni, a gymaint da ni mewn dyledwyr i seinio clod. A dyma ddigwyddodd pan oedd Paul yn sefydlu'r eglwys yn Philippi. Chi'n cofio'r hanes? Mae o yn cyfarfod Lydia, a mae hi'n dod i gredu wrth ochr yr afon. Oedd hi'n gwneud porffor yn doedd. Wel, oedd Paul hefyd yn efengylu, ac oedd hynny wedi golygu tarddu ar swyddogion yr dinas yn Philippi. A gafodd o a Silas i garcharu. Ac tua hanner nos, roedd Paul a Silas yn gweddio ac yn canu mawl i Dduw. A carcharorion yn gwrando arnynt. Da ni'n gwybod beth ddigwyddodd i un carcharor, i un oedd yn ceitwad yr carchar, nath o'i gredu, o achos tystiolaeth Paul. Fe gafodd yr eglwys yn Philippi i geni yn awyrgylch o mawl a gwerthfawrogiad, gweddio a canu mawl i Dduw. Yna lyfr poblogaidd pan o'n i'n y coleg From Prison to Praise. Symud o gaethiwed y carchar i foli, i daro nodyn cadarnhaol i ddiolch. A mae'n meddwl bod Paul yn y carchar wedi gwneud hyn
yn moli'r arglwydd, dywys beth i'r sefyllfa, doedd yn gwybod sef yn cael ei mynd o fyna a cael ei ferthyru, oedd yn gwybod beth pen draw, oedd yn gwybod bod o yn y gell, oedd yn gweddio yn y carchar, canu mawl i Dduw. A diolch bwys, beth i'n sefyllfa ni, da ni ddim wedi bod yn sefyllfa Paul. A diolch yn deud rhywbeth yn Philippiaid 4, oedd o ddim wedi gwneud fel hyn oedd o'n byw. Ar hyn o bryd, mae o eto yn y carchar ond rwan yn Rhufain. A diolch yn gwybod eto os geith o i ferthyru. Ond diolchwch canu mawl i Dduw. Dyna ydy anogaeth. Mae gennym ni sefyllfa yn 2 Chronicle 20. Jehoshaphat yn cyfarch i fyddin, yn gwynebu y gelyn, a mae'n dweud, gwrandewch arna fi, Juda, a thregolion Jerusalem. Ymddiriedwch yn yr arglwydd i'ch Duw, ac fe fyddwch yn ddiogel. Credwch yn ei broffwydi, ac fe lwyddwch. Wedi ymgynghori ar bobl, penododd gantorion i foli'r arglwydd, ac i gannu mawl i brydferthrwch i sancteiddrwydd. Mae hwnna'n thema, allwn ni bod tro nodi ag camol. Wrth fynd allan ar flaen y fyddin, dywed asant, diolchwch i'r arglwydd, oherwydd yma ei gariad hyd byth. Mae yna un peth sydd yn gyson, yn constant, yn sefydlog. Duw, cariad Duw. Diolchwch i'r arglwydd, yma ei gariad hyd byth. Dyna oedd y gan, dyna oedd y nodyn, dyna oedd yr anthem oedden nhw'n canu. Yn dyrchafu yr arglwydd, yn camol yr arglwydd. Canu mawr i brydferthwch i sancteiddrwydd. Dwi'n meddwl bod Jehoshaphat ar y gyman mae ganu yma yn dangos y ffordd i ni ger bron yr arglwydd. Yn hyd a diolchgarwch. Ond gwnelech eich syfiadau yn hysbys i Dduw trwy weddi. Gweddi ac ymbil yn wahanol. Gweddi ydy bod ni'n dod ger bron yr arglwydd, bod ni'n cyflwyno pethau i'r arglwydd, yn ceisio gwyneb yr arglwydd, yn pwyso arno fo, yn rhannu efo fo, yn galw arno fo. Ac yna mae yna ddal ati. Yna mae yna deirineb. Yna da ni ddim yn gollwng yr arglwydd. Da ni wir eisiau ateb. Da ni'n dair yn dod ger bron yr arglwydd. Os ydym, meddai Ioan yn ei epistol, yn gwybod i fod yn gwrando arno ni. Os di yna ar y nefoedd am gen efo ddiddordeb yna ni, beth bynnag y byddwn yn gofyn amdano, da ni o ddifri. Da ni'n gwybod bod y pethau yr ydym wedi gofyn iddo, yn eiddo i mi. Da ni eisiau gweld Duw yn ateb. Da ni eisiau gweld ymyrraeth. Da ni eisiau gweld ateb Duw yn y sefyllfa. A falle mae Jacob ydy'r enghraifft orau o'r teirineb yma. Mae'n poeni am Esau, a mae'n dod ger bron yr arglwydd, a mae'n dweud, achub fi o law fy mrawd, o law Esau, mae arna fi ofn. Rhag iddo ddod am lladd, am famau a phlant. Rwy ti eto wedi addo, yn ddiau gwnadd ddaioni, dwi'n cymryd hwnna, dwi'n cymryd yr addewid yna, ti di gaddo. Bydd dy hil di fel tywod y môr, sy'n rhy niferus i'w rhifo. Mae o'n tynnu yn rhaffau yr addewidion. Mae'n dod ger bron yr arglwydd a diolch yn mynd i ollwng o. A mae'n brwydro gyda gef drost hyn yn dri. Mae gennym ni hanes enwog brenin o enw Hesekia. Os ewch chi i'r amgueddfa Brydeinig, mae yna garreg efo hanes y brenin yma a ryw wawd bod Hesekia fel ryw aderyn bach mewn cawell. Oedd Senachrib wedi dod, ymerawdwr Assyria. Oedd wedi dod i goncro Jerusalem, oedd wedi concro o gwmpas, oedd eisiau concro Jerusalem. Ac oedd wedi gosod 196,000 o filwyr o gwmpas Jerusalem. Ac oedd wedi anfon llythyr i Hesekia. Ac mae Hesekia yn mynd i fyny i'r deml, a mae'n agor y llythyr yma, y sarhad yma, yng ngwy yr arglwydd, a mae'n gweddio fel hyn o flaen yr arglwydd. O arglwydd Dduw Israel,
sydd wedi orseddu ar y cerwbiaid. Mae yna ymerawdwr, mae synachrib, ond wyt ti'n ddiw. Ti'n unig sydd ddiw dros holl dernasoedd y byd. Ti a wnaeth y nefoedd ar ddear. Chi'n gweld sut mae'n llenwi feddwl am yr arglwydd. Sut mae diolch a gwerthfawrogi a llawenhau yn yr arglwydd a rhoi gobaith i ni a persbectif y gall yr arglwydd ateb. Os mae jyst gofyn a gofyn ydyn ni, a ddim yn cofio efo pwy da ni'n delio, da ni'n mynd i ddisgwyl llawer. Ond mae o'n ymestyn i feddwl, mae o'n llenwi feddwl efo'r gosodiadau yma am ddiw. O arglwydd, gwranda ar hyn. Agor dylygu, sbio ar y llythyr yma. Gwranda neges anfonol synachrib i watwar y Duw byw. Dio ddim yn bersonol i fi, bod fi'n frenin Israel, mae'n bersonol i ti. Do broblem di hwn. Yn derbyn di mal. A dwi'n trosglwyddo fo i ti. Dwi'n dod o fo gyda fron di. Achos fedra i ddim delio efo 196,000 o filwyr. A mae'r arglwydd yn dod, mae'r angel yr arglwydd yn dod ac yn delio efo'r gelyn. Mae yna enghreifftiau yn does fel hyn o rhai yn dair yn ymbilio. Rhod y ffyrdd i'r arglwydd, ymddiried ynddo. A fe weithreda, eith Duw fynd o'ch blaen chi. Eith Duw agor drws, eith o gau drws. Ond o ddim yn llonydd, mae yna berthynas efo ni ag ef. Am hynny, medde Pedr, mae rhaid i ni bwyso a gymostwng dan law gadarn Duw. Fel y bydd ef yn eich dyrchafu pan ddaw'r amser. Da ni weithiau'n meddwl bod Duw ddim yn ateb yn digon sydyn ac yn amserlen ni. Wel, mae gennym fo amserlen ni hun. Mae olwynion Duw yn troi'n ar y deg ac yn troi'n fan, a da ni'n meddwl bod o eisiau brysuro i ddod i lawr i'n agenda ni a'n amserlen ni. Ond pa ddaw'r amser? A mae'n dyfynnu Salm 55. Bwriwch eich pryder arno e. Beth cadw fo? Beth personoli fo, i breifateiddio fo, beth wneud hynny? Yna chi broblem, taflwch o. Bwriwch eich holl bryder arno e. Mae gofal ganddo amdano. Beth am hynny? Beth gwestiynu hynny? Mae yna ar eich cyfer chi. Beth pryderu am ddim. Am holl peth. Gnewch rhywbeth ymarferol. Gnewch eich dysafiadau yn hysbys i Dduw. Gadewch o wybod, dyma lle dwi arni. Dyma sy'n effeithio fi. Dyma sy'n dal fi nôl. Ysbyswch yr arglwydd. Tryweddu a gymbil. Ynghyd a diolchgarwch. Llawenhewch yn yr arglwydd. Bob amser. Fe rywedaf eto llawenhewch. O'n i'n sôn am yr embaras am y ddwy chwaer yma yn Philippi bod o'n enwi nhw. Yn adnod 2 a 3. Mae'n dilyn hynny y cyngor bugeiliol efo'r geiriau yma. Llawenhewch yn yr arglwydd bob amser. Fe ddwedaf eto llawenhewch. Y naill ffordd neu'r llall. Prynau mewn rhith yn te mewn gwirionedd. Yma Crist yn cael ei gyhoeddi. Ac yr wyf yn gorfoleddu yn hyn. Ie, a gorfoleddu a wnaf hefyd. Mae Paul yn dechrau'r llythyr yn poeni am gau athrawon, ac diolch yn siŵr iawn pa mor glir ydy'r efengyl, ac eto mae'n credu bod nhw yn pregethu Crist, a mae'n dweud, dwi'n falch, dwi'n llawen am hynny, dwi'n gorfoleddu am hynny, dwi'n trystio wneith yr arglwydd gael i fendithio. Mae'n dweud, y penod 2, bod o'n fodlon marw, os tywelldir fy mywyd yn ddiod-offrwm ac yn aberth mwyn eich ffydd chi, yr wyf yn llawen, yn cyd lawenhau â chi, dwi'n fodlon marw. Mae o'n ymarfer y peth, mae o'n byw y llawenydd yma i hun. Yn yr un modd byddwch chi llawen a chyd lawenhewch a mi. Yr arglwydd yn cadw mewn heddwch perffaith y saws ei feddylfryd arnat. Ac am ei fod yn ymddiried ynot. Mae Eseia 26 a 3 a 4 yn bwysig iawn. Mae o'n cadw mewn heddwch perffaith y saws ei feddylfryd arnat.
i fod yn ymddiried ynos. Adnod 4, ymddiriedwch yn yr arglwydd o hyd, achos mae o'n graig safadwy, craig dragwyddol yw yr arglwydd yw. A dyma chi'r ddwy chwaer o wedi ffrio. A mae Paul eisiau helpu nhw, eisiau begeilio nhw, ac yn dweud, gymaint mae rhaid i'r eglwys weithio beth allan yn ymarferol, Clement yn cydweithio eraill. Ond maen nhw gyd efo'u henwau yn llyfr y bywyd. Maen nhw'n gedwedig, maen nhw'n saff, maen nhw'n mynd i'r nefoedd. A dyna pam maen nhw wedi deud llawenhewch yn yr arglwydd. Gwerthfawrogwch y fanteision, y ddarpariaeth. Sotiwch bethau allan, ond llawenhewch yn yr arglwydd. Bydded eich hynawsedd yn hysbys i bob dyn am yr arglwydd yn agos. Dyla bod eich ysbryd chi a'ch agwedd chi a'ch osgol chi yn dyner. Da ni'n gwybod i Iesu Grist wylltio unwaith yn y deml, oedden nhw'n cam ddefnyddio, tir arglwydd, tŷ gweddi, ond ar y cyfan, da chi'n edrych ar ei fywyd o am 2 blynedd. Oedd o'n dweud addwyn ydwyf ac ostyngedig o galon. Oedd ei ysbryd o yn addwyn. A efo pwy da ni'n delio, pob dyn, dim jyst yn ffrindiau, da ni'n agos atyn nhw, sy'n trystio ac yn parchu, ond dyla bod yn hynawsedd yn hysbys i bob dyn. Allwn ni reoli yn ysbryd, dim bod yn flin ac yn gegog ac yn ferniadol, ond addwynder gyda pawb. Mae'r arglwydd yn agos, mewn 2 ffordd, mae'n agos i'n cynorthwyo ni, achos da ni mewn sefyllfa anodd weithiau, da ni teimlo fel gwylltio a deud rhywbeth, mae'r arglwydd yn agos. Mae gyda ni eithaf helpu ni yn y sefyllfa yna, a mae alddyfodiad o'n agos, da ni'n gwybod pryd daw yn ôl. Da ni'n atebol i'r arglwydd, a mae rhaid ni reoli yn tymer a'n ysbryd, achos bod ni yn atebol iddo fo, a mae'r arglwydd yn agos. Bod eich hynawsedd yn hysbys i bob dyn. Os mae llawenydd a tangnefedd a heddwch, os da ni'n gallu rheoli yn teimladau, yn meddyliau, bydd yn ysbryd ni wedyn o dan reolaeth yr ysbryd glân. A Paul yn gweu y pethau yma at ei gilydd, yn bywyd bob dydd, yn ymwneud ni a'n perthynas ni ar arglwydd, a'n agwedd ni i'r arglwydd. Bydd tangnefedd Duw sy'n goriwch pob deall yn gwarchod dros eich calonnau a'ch meddyliau yng Nghrist Iesu. Na i jyst dywelu'r amni bach i chi weddio am hyn, a wedyn na i weddio, a wedyn o'n i ganu yr emyn. Ond da ni'n gweddio am y profiad yma o dangnefedd Duw i warchod yn calonnau a meddyliau. Cyflwynwch eich pryderon, eich issues iddo fo, a gofynnwch iddo fo am y tangnefedd. Darn efo lliw i cri ni, i ddelio efo ni. Bore yma, yn ystod y dydd, wedi ni brofi y llawenydd, gwerthfawrogiad, yr tangnefedd yn ein clonau ni i wynebu'r wythnos nesaf yma, dy glod. Rhoim yr hedd, na wyr y byd amdano, di'r emyn i gloi.
ag felly bod i ras Iesu Grist, bod i gariad Duw a cwmni yr Ysbryd Dan i beri ni gael tangnefedd a llawenydd a cael yn gwarchod ym mhob sefyllfa er i ogoniant. Amen.